Selâm aleykum, aziz teleseyirciler! Haberler informatsion taqımı soñki adiseleri aqqında öz levhalarında tarif etecek. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam. Bugün biz böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov Rusiye Federatsiyasınıñ cıyma taqımlarınıñ sportçıları ile körüşti. Qırım parlamentinde qırımtatarlarnıñ abadanlaştıruvı ve integratsiyası aqqında söz yürsetildi. Aqmescitte yol qazası neticesinde vatandaşımız elâk oldı. Qırım paytahtında Aqmescit ve Mahaçkala şeerleri arasında işbirlik aqta añlaşma imzalandı. Bu ve diger vaqialarnı haberlerde seyir etiñiz. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov İzvor adlı bulğar medeniy merkeziniñ müdiri İvan Abajer, Qırımda Rusiye jurnalistler birligi bölüginiñ reisi Andrey Trofimov ve Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov ile körüşüv ötkerdi. Onıñ ketişatında Varşavada olıp keçken OBSYE toplaşuvınıñ neticeleri muzakere etildi. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönovnıñ qayd etkenine köre, Qırım sakinleri halqara merasimlerde iştirak eterek, Qırımnı Rusiye subyekti olaraq tanıta. Считаю, что мы в дальнейшем с вами должны принимать участие в подобных мероприятиях, правду о Крыме должны знать люди в западных странах проживающих, такие же, как и мы, которые хотят мира, дружбы и так далее. Просто зачастую бывают правители, которые там видят в России образ врага, и они пытаются своих граждан на это настроить. Я думаю, мы должны мнение это в данном случае ну, расформировать, которое уже сложилось, то есть и рассказывать о том, что действительно происходит в Крыму, приглашать. Вот, коллеги, правильно вы предложили, Иван Иванович, Андрей Юрьевич, то есть и вы, Эдер, тоже как бы вот, ряд мероприятий на этот год, на следующий, которые нам в том числе позволят информационный фон в западных странах, то есть на совсем другой уровень вывести. Ну и, соответственно, то есть, как бы приглашать сюда знаковых для тех стран журналистов, политиков, то есть тех, кто хочет дружить, кто понимает, что мир лучше войны противостояния, что вот благодаря дружеским отношениям вместе будем больше зарабатывать и ну, будем достигать действительно других совсем показателей нашей жизни. Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov tedbirniñ neticelerini çıqardı. Звучал голос крымчан, что мы сами рассказали о себе и с точки зрения свободы слова, объективности, скажем, осознания той ситуации, которая есть здесь в Крыму, с точки зрения мирового сообщества, чтобы наш голос звучал, это было очень важно, поэтому о жизни мусульман мы довели, что около 220 религиозных организаций зарегистрировано, мечети все открыты, работают, и люди, которые хотят именно исповедовать религию, отправлять свои религиозные нужды, нужды в традиционном русле, не в русле каких-то радикальных, там, экстремистских организаций, а в традиционном русле, в мире с другими конфессиями, они имеют на это свободное право. Qırım parlamentinde qırımtatarlarnıñ abadanlaştıruvı ve integratsiyası aqqında söz yürsetildi. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov şeer ve rayon vekilleri ile körüşti. Muşaverede Qırım parlamentiniñ ve akimiyetiniñ vekilleri, bundan ğayrı, yerli akimiyet azaları iştirak ettiler. Toplaşuv çerçivesinde qırımtatar halqınıñ eñ aktual meseleleri baqıp çıqıldı. Bugün Nazirler Şurasında Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov Qırım Cumhuriyetiniñ namlı sportçıları, Rusiye Federatsiyasınıñ cıyma taqımlarınıñ azaları ve olarnıñ idmancıları ile körüşti. Tafsilâtlar ile Asan Abibullayev. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov genç sportçılarnı hayırladı ve olarğa sportta büyük irişmeler tiledi. Bu irişmeler ise Qırımnı ve Rusiyeni tanıtları ve cumhuriyetni yüksek seviyege kötereler. Вы сегодня представляете Крым и на всероссийских, и на международных соревнованиях. Слава Богу, что у нас есть такие ребята, что у нас есть такие тренера, которые в состоянии подготовить достойных спортсменов и представлять нашу республику на всех уровнях, включая международные. Sergey Aksönov em de idmancılarğa ayrı teşekkürler bildirdi ve olar yañı istidatlarnıñ inkişafına yardım etkenlerine qayd etti. Nizkiy poklon za vaшу настойчивость, за целеустремленность, за те качества, которые позволили вам выбиться в лидеры. Поэтому, ребят, мои поздравления, а тренерам, конечно, за огромную работу проделанную, тоже огромная благодарность, потому что без вас бы ничего этого не состоялось. Конечно, родители, тренерский коллектив – это основа, которая любому спортсмену позволяет вот стать чемпионом настоящим. Так что спасибо вам всем, друзья, за это. Öz nevbetinde Qırım Cumhuriyetiniñ sport naziri Elizaveta Kojiçeva da idmancılarğa sportçılar oquğan aliy tasil yurtlarınıñ reberligine minnetdarlıq bildirdi. В Таиланде проходила, проходил чемпионат мира среди студентов, в котором Вадим Кудряков стал чемпионом мира по боксу среди студентов весовой категории 49 килограмм. Арсен Мустафаев стал серебряным призером чемпионата мира в весовой категории 60 килограмм. И оба спортсмена являются чемпионами чемпионата Российского студенческого спортивного союза в своих весовых категориях. Хочется поблагодарить руководство Федерации, руководство высших учебных заведений, в которых спортсмены обучаются, благодаря которым спортсмены смогли поехать и достойно представить Крым на уже мировом уровне. Vernadskiy adına Qırım federal universitetiniñ yaşlar ve içtimaiy siyaset boyunca prorektor Yevgeniy Bubnov qayd etti ki, universitet bu tek ilmiy ve oquv iş içün degil de, sport içün da meydandır. Участие наших студентов – это не только это лидерские качества, управленческие, но это умение работать в команде. Это самое главное приобщение всех других как пример для активного образа жизни. Это для нас очень важно, потому что мы все понимаем, что не только нам надо страна могучая и красивая, и сильная, но и юноши и девушки наши должны быть и сильные, и выносливые, и умные, и интеллектуальные. Поэтому мы будем прилагать все усилия и большие деньги Oktâbrniñ üçden sekizine qadar Tailandnıñ şimaliy paytahtında Çiangmay şeerinde studentler arasında boks boyunca dünya çempionatı keçti. Rusiye cıyma taqımınıñ terkibinde yarışlarğa em de Qırım sakinler yol aldılar. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov genç sportçular Qırım sportı inkişafına qoşqan issesini qayd etti ve olarnıñ hatırına mukâfatlar ile taqdirledi. Boks boyunca dünya çempionatında qazanğan yüksek irişmeler içün Rustem Mustafayev cumhuriyet başından saat ile taqdirlendi. На турнире я провел четыре боя, выиграл боксера из Франции, Белоруссии, Киргиза, Киргизстана. И в финале встретился с боксером с Казахстана. Ну, ему в равном бою уступил. Мне было очень приятно как бы боксировать на чемпионате мира и как бы понимаю, что я крымский татарин. Ну, мне было это приятно, и эта медаль, можно сказать, для крымских татар. И чтобы знали, что среди крымских татар тоже есть хорошие спортсмены, не только в боксе и в других видах спорта. И мы будем также прославлять нашу республику и наш народ. Bugün Qırım sportçuları tek umumrusiye seviyede degil de, dünya seviyesindeki yarışlarda da büyük neticelerge irişeler. Bu ise Qırım sakinleriniñ Rio-de-Janeyro şeerinde keçken yazlıq Olimpik oyunlarda iştiragini isbat ete. Asan Abibulayev, Alişer Alimov, Millet telekanalı. Bugün Aqmescitte Vorovskogo soqağında yol naqliye qazası yüz berdi. Eki yengil arabanıñ çatışması neticesinde Mazda 3 arabanıñ aydavcısı tamam şu yerde elâk oldı. Bu arabada bulunğan daa bir yolcu hastahanege oğradı. Qaza yüz bergen yerde GİBDD yol patrul hızmeti ve İçki işler nazirliginiñ hadimleri kelip çıqtı. Сегодня, 21 октября, в 14.15 на улице Воровского в районе дома 24 произошло дорожно-транспортное происшествие. На место выехали сотрудники ГИБДД, которые сразу организовали комплекс первых необходимых мероприятий на месте. По факту ДТП проводится проверка, по результатам которой будет уже вынесено процессуальное решение в соответствии с действующим законодательством. В результате ДТП один человек умер, два получили травмы различной степени тяжести. На настоящий момент проводится проверка, уже по результатам которой уже будет вынесено решение в соответствии с действующим законодательством. Mazda arabanıñ aydavcısı bizim malümatlarımızğa köre 8 balanıñ babası Eskender Murtazayev edi. Evel bizim televizion taqımımız çoq balalı qoranta aqqında levha çıqarğan edi. Al-azırda keçingenniñ ömür arqadaşı hastahaneniñ reanimatsiya bölüginde buluna. Pervasız olmağan insanlar qorantağa yardım qolunı uzata bileler. Qırım Cumhuriyet Naqliye Naziri Anatoliy Volkov Krımtrolleybus devlet müessisesinde çalışqan insanlarğa yañı reberni Rostislav Popovnı taqdim etti. Evel bu insan Soçi Avtotrans şirketiniñ müdir muavini vazifesinde çalışa edi. Soñra Krım Avtotrolleybus filialınıñ müdiri oldı. Yañı general müdir ile iş toplaşuvı devamında şirketniñ hadimleri Rostislav Popovğa birinci nevbette turğan meselelerni bildirdiler. Bugün Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini Yuriy Gotsanük Aqmescit rayonında yerleşken Zarya adlı agroşirket ve Qurman rayonındaki Qırım meyva şirketini ziyaret etti. Ziyaret çerçivesinde vitse-premyer nazir şirketlerniñ işleri ile tanış oldı. Mevzunı Gülnara Karimova devam etecek. Aqmescit rayonınıñ Çüyke qasabası birinci noqta oldı, anda memur Zarya agroşirketini ziyaret etti. O şirkette ububat ve yağ ösümlikleri östürile ve bundan ğayrı, qoylar baqıla. 2016 senesi 12 biñ ton ububat ve 1000 künaylan urluqları alındı. 2016 seneniñ oktâbr birine şirket 1300 baş qoy östürdi. Глава администрации помогает. Спасибо Сергею Валерьевичу, Владимиру Андреевичу тоже неоднократно проезжали. Я скажу, что поддержку мы чувствуем, у нас результаты налицо. Я говорил, что получили технику в лизинг, и первый год получили, сэкономили более 10 миллионов в 2014 году за счет того, что убрали своими комбайнами по лизингу. В прошлом году взяли и посевные комплексы, технику на 50 миллионов тоже помогла нам. Soñra Yuriy Gotsanük Qurman rayonında yerleşken Qırım meyva şirketini ziyaret etti. Olarnıñ umumiy meydanlığı şimdiki vaqıtta 1500 gektarnı teşkil ete. 2016 sene 162 gektar yerde yañı bağçalar oturtmağa planlaştırıla. 42 gektar yer endi saçıldı. Köy hocalıq naziri Andrey Rümşin aytqanına köre, Qırım meyva şirketi kerçekten de unikal şirket ve Qırımda eñ güzellerden birisidir. В Симферопольском районе мы увидели образцовое хозяйство, которое действительно сегодня заканчивает уже посевную кампанию на площади 3000 гектар, общая площадь у них 6000. Хозяйство разноплановое, но самое э, хорошо, что руководитель хозяйства думает о будущем. Закуплена новая техника, сеялки. Это говорит о том, что у этого хозяйства есть перспектива, и они во всех программах э, наших развития и помощи участвуют 100%. Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini Yuriy Gotsanük qayd etti ki, bugünki künde leyha boyunca çoq yıllıq ösümlikler saçıluvına ve baquvına 991 million ruble ayırıldı. Радует, что то, что как бы предприятие не останавливается, а предприятие набирает обороты, увеличит площади. Ну и у нас сегодня для Крыма мы определили приоритет, что э, производством фруктов и производство ягодных культур, конечно, это, это перспектива э, нашей республики. Э, Те предприятия, которые пожелают, а мы такую работу проводим с предприятиями, которые хотят и будут заниматься производством фруктов, конечно, мы будем оказывать максимальное содействие через субсидирование по программам по высадке многолетних насаждений и уходу за ними. Yuriy Gotsanükniñ sözlerine köre, qısqa müddette köy hocalıqqa ayırılğan paralar 100 faizğa masraf etilecek. Gülnara Karimova, Edem İsmailov, Millet içün. Qırım paytahtında Aqmescit ve Mahaçkala şeerleri arasında işbirlik aqta añlaşma imzalandı. Bu vesiqa eki şeerniñ işbirligini ve iqtisadiy, ticariy ve ilmiy tehnik bağlar pekitilüvini nazarda tuta. Añlaşma imzalanuv merasiminde bizim mühbirimiz Muhammed Zekiryayev de bulundı. Qırım ve Dagestan cumhuriyetleri arasında işbirlik ta keçken sene başlanğan edi. O vaqıt eki cumhuriyet arasında añlaşma imzalanğan edi. Bugün ise eki paytaht Aqmescit ve Mahaçkala arasında aynı böyle munasebetler tizilüvi devam ete. Vesiqanı Aqmescit şeer memuriyetiniñ başı Viktor Ageyev ve Mahaçkala şeeriniñ yolbaşçısı Musa Musayev imzaladılar. Вы знаете, в 2015 году Рамазан Гаджимурадович и глава Крыма Аксенов подписали о взаимном сотрудничестве. Это в 2015 году в Сочи был на форуме. Поэтому мы сегодня продолжаем эту начатую хорошую инициативу. И мы хотим не просто подписать и оставить эти два документа, которые будут находиться в параллельном мире, а практически связать два региона практической работой, практическим обменом именно интеллектуальным экспортом, именно трудовым экспортом. У вас свои, свое видение развития тех или иных отраслей. Мы чуть-чуть, может быть, в государственном обустройстве, финансовые институты у нас более развиты, чем у вас. Поэтому я думаю, что при нашем взаимодействии мы получим только лишь тот результат, который позволит нашим регионам в опережающем развитии развиваться и достигнуть тех целей, которые поставил наш национальный лидер Владимир Владимирович Путин. Bu añlaşma kelecekte şuralar memuriyetler seviyesinde bağlarnı qaviyleştirmekten ğayrı cemiyet teşkilâtlar, biznes saaları vekilleri, medeniy ve ilmiy toplulıq vekilleri arasında işbirlik tizmege em de tecribeden paylaşmağa yardım etecek. Musafirlerni selâmlap Aqmescit şeer memuriyetiniñ başı qayd etti ki, Qırım paytahtı işbirlik içün açıq ve azır. Bundan da. da ğayrı, Aqmescitte yüzden ziyade millet vekilleri yaşağanını içün milliy regionlarnıñ ve Rusiye şeerleriniñ medeniy cemiyetleri ve arasında sıq işbirlik olması müimdir. Мы просто обязаны общаться, дружить с теми, с нашими соседями, теперь уже друзьями, которые сегодня у нас буквально через паром, через переправу. И вот сегодня я считаю, что это знаменательный день подписания договора о сотрудничестве с городом Махачкалой, который имеет свою историю, который действительно прошел все этапы становления в Российской Федерации. И, конечно, живое общение всегда дает большие плоды, конечно, для нас, для симферопольцев, для крымчан. И то, что сегодня как бы свершилось, это действительно правильно. Это могут быть самые разнообразные виды общения, это и культурные, и ремесленные, и просто общение, потому что в общении рождается истина. Tantanalı merasimde Aqmescit ve Mahaçkala memuriyetleriniñ vekilleri de iştirak ettiler. Añlaşma imzalanğan soñ şeer yolbaşçıları bir-birine hatıra bahşışlar ediye ettiler. Muhammed Zekiryayev, Umer Mustafayev, Millet içün. Qırım Cumhuriyeti Köy hocalıq nazirliginde köy yerlerinde mesken qurulması ya da satın alınması içün içtimaiy ödeme elde etilüvine 30 şeadetname berildi. İçtimaiy ödeme köylerde yaşağan grajdanlarnıñ yaşayış şaraitlerini eyileştirmek maqsadınen berile. Tafsilâtlıca mühbirimiz Ayşe Şulakova devam ete. Köy territoriyalarınıñ turğun inkişafı adlı federal maqsadiy programma çerçivesinde grajdanlarğa, yaş ailelerge ve yaş mütehassıslarğa mesken qurucılığına ya da satın alınuvına 70 fayızlıq içtimaiy ödeme berile. 2016 sene Qırımğa 60 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Bu endi şeadetnameler berilüviniñ üçünci basamağıdır. Bugün sertifikatlarnı 14 yaş mütehassıs ve köyde çalışqan 16 grajdan elde ettiler. Programmanıñ esas şartı, insan köyde çalışmaq kerek. Первоочередное право предоставляется, естественно, работникам сельского хозяйства, и уже второстепенно это социальные работники, врачи, педагоги, работники культуры, работающие в селе. Для того, чтобы получить социальную выплату, необходимо постановление поселкового совета об определении их нуждающимся. Они готовят весь пакет документов вместе с муниципальным образованием. Kerekli vesiqalarnıñ bütün toplamını Qırımnıñ Köy hocalıq nazirligine taqdim etmek kerek. İçtimaiy tölevniñ miqdarı aile azaları sayısınen ve mesken meydanlığınen bağlı. Bu 900-den 2 million rublegece. Şeadetnamelerni alğan grajdanlar bir yıl devamında ev tapmaq kerekler. Те средства, которые мы сейчас им свидетельством определили, они будут направлены на счета, открытые в банке. После того, как они нам предоставят договор, зарегистрированный в госкадастре, мы, банк будет с нашим уведомлением перечислять непосредственно продавцу жилья, либо подрядчику, который будет строить, если это строительство. Ну, в течение года они должны будут использовать этот сертификат. Rumiye Aliyeva İçki rayonında yaşay. Qıyanlı köy mektebinde müdir muavini olaraq çalışqanı sebebinden içtimaiy ödemeni aldı. Qocası ile ayırılğan soñ eki qızı ile kiralıq kvartirada yaşamağa mecbur edi. Şimdi ise öz evni satın almaq imkâniyeti bar. Мы с девочками подбирали квартиру, не каждый соглашался на эту программу, то есть людям всем нужно сразу денежные средства. И не рассчитывали, что программа так быстро это все оформит. И мы нашли квартиру с девочками, рады, что она благоустроенная, двухкомнатная квартира. Yedi Quyu rayonınıñ Çuqul köyünde yaşağan Tenzile Mustafayeva yerli mektepte ruhiyatçı oca olaraq çalışa. 8 yıldan soñ niayet onıñ ev almaq arzusı amelge keçirildi. Эта квартира, которую я, надеюсь, приобрету, находится около школы, моей любимой, около которой я работаю. И в течение 8 лет я все время смотрела на эту квартиру и мечтала купить вот именно эту квартиру, именно этот дом. И все получилось. Спасибо всем большое. İçtimaiy ödeme berilgen grajdanlar, şu cümleden yaş qorantalar ve yaş mütehassıslar paralarnı köy yerinde mesken ev satın aluvına ve ev quruluvına masraf ete bileler. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Sudaq şeerinde federal programma boyunca ayırılğan paralarnıñ masraf etilmesi devam ete. Taraqtaş köyünde modul balalar bağçasınıñ quruluv işleri kete. Bu müessise 110 balanı sığdıracaq. Onıñ qurucılığına federal bücetten 50 million ruble para ayırılğan edi. Строительство было начато в конце августа этого года. Планируется завершить строительство в декабре. Планируем сдать детский сад к Новому году. Также планируется возвести садик в месте компактного проживания Яны-Мале. в городе Судак. Садик будет построен по федеральной целевой программе в 2018 году. Дополнительно будет возведен садик в селе Дачном, только, ну, стационарный, не модульный. Также порядка 120 мест. Aqmescitte Qırım Cumhuriyet devlet programması çerçivesinde İş adamlar faaliyetiniñ esasları adlı oquv kurslar keçirile. Anda bizneste professional faaliyet köstergen ya da endi köstermege planlaştırılğan insanlar iştirak eteler. Kurslarğa istegenler qatnay bileler, oquv ise bedava ötkerile. İş adamlar faaliyetiniñ esasları adlı kurslar, tecribesi olmağan başlanğıç iş adamları ve bu faaliyette endi aktiv olğan insanlar içün yaratılğan. Derslerni Qırım federal universitetiniñ idare etüv ve iqtisadiyet institutınıñ ocaları keçireler. İqtisadiyet ilimler namzeti Elmaz Ametova Budapeştte Robert Şuman adına institutta tasil alğan tecribesini lektsiyalarda ve ameliy derslerde qullana. Большое количество тем разработаны и внедрены. Эти темы касаются всего, начиная с момента формирования самой идеи предпринимательской для дальнейшего продвижения этого бизнеса на рынке и заканчивая вопросами государственной поддержки, а в части как раз работы с государственными органами и негосударственными общественными организациями, которые такое содействие оказывают. Основная специфика заключается в том, что по окончании курсов они, все выпускники получают сертификат, дающий им право участия в конкурсе на получение гранта, инициированного Министерством экономического развития Республики Крым. 72 saat içinde diñleyiciler taqımı yañı faaliyet başlamaq içün bütün kerekli malümatlarnı alalar. Tasil iş künleri saat on dörtten on sekizgece Franko adına Qırım kitaphanesinde alıp barıla. Российская Федерация помогает молодым предпринимателям заняться делом всей их жизни. И эти курсы для тех, кто хочет реализовать свою мечту, очень важны. Они помогают нам понять всю суть вопроса, с чего начинать свою предпринимательскую деятельность, как достигнуть успеха и, конечно же, принести пользу не только себе, но и обществу, которое нас окружает. Пришел на эти курсы, чтобы узнать основные навыки предпринимательской деятельности, так как э, считаю, что в любом случае данные знания будут не лишними и рассматриваю э, в будущем открытие, возможное открытие своего личного бизнеса. Здесь можно узнать, как, э, какие существуют государственные типы поддержки, в целом узнать, какие на данном этапе существуют бизнес-идеи, бизнес-проекты. Tasil neticeleri boyunca kelecekte iş adamları olmağa istegenler yarışta iştirak etip, grant ala bileler. Объявлен конкурс Министерством экономического развития, а это означает, что в течение месяца будут приниматься конкурсные заявки от желающих получить грант на полмиллиона рублей. И самые лучшие проекты, носящие коммерческую идею, в то же время ориентированные на развитие э, Республики Крым, получат, соответственно, этот грант после участия в конкурсе. Dilâra Şevketova, Enver Rumşeviç, Millet içün. Milliy qırımtatar Suvdane ve Melevşe oyun taqımları kontsertlerge azırlanmağa devam eteler. Bu yerli artistler Sudaq şeerinde endi çoqtan belli oldılar. Şeerde iç bir kütleviy merasim olarsız keçirilmey. Bizim mühbirlerimiz böyle ansambllerniñ repetitsiyasında bulundı. Mevzunı bizim mühbirimiz Alime Kaybullayeva devam ete. Suvdane qırımtatar oyun ansambli Sudaqta 2005 seneden berli öz işini alıp bara. 2007 seneden berli oyun ansambli nümüneviy unvanını qazandı. Bugünki künde taqımda 52 artist oynay. Ansamblniñ reberi Lilâ İbramova bir yıl çalışqanına baqmadan, er bir oyuncınıñ istidatını duydı. Я достаточно амбициозный человек, и, и свои возможности, и тем более возможности нашего ансамбля я оцениваю хорошо. Я думаю, что мы еще о нас будут слышать, мы будем известны. И, конечно же, основная заслуга – это наши крымско-татарские дети. И ко мне в коллектив не только крымские татары ходят, а даже русские детки. Я очень всем рада, всегда с, распах, с распахнутыми объятиями всех принимаю. И они, когда приходят, я сразу говорю, что у нас только крымско-татарские танцы. Традиционные в основном стилизацию я не ставлю, не работаю. Вот. Им это хочется это танцевать, они говорят, нам интересно, мы хотим изучать ваши танцы, вашу культуру. Ansamblniñ repetitsiyaları medeniyet evinde keçe. Reberniñ sözlerine köre qış kelgeninen oyunlar ile oğraşmağa çare olmay. Çünki mında pek suvuq ola. Onıñ içün reber yardım sorap, yerli akimiyetke muracaat ete. Хотелось бы, чтобы было тепло зимой. Это единственное требование, в принципе, в качестве ремонта. Конечно, это не идеально, вы сами это все видите, стены, полы, гвозди. Постоянно падают детки, даже я сама рву свою обувь, о гвозди, которые торчат. Ну, это все ерунда. Главное, чтобы было нам тепло, потому что зимой иногда приходится отменять занятия, ты приходишь, здесь 3 градуса тепла, и просто невозможно заниматься физически. А так, в принципе, все устраивает. Ennan Gütüsov da Ne adlı ansamblde beş yıldan berli oynay. Mında onı qırımtatar oyunlarına sevgi alıp keldi. Oğlan kelecek zenaatını da endi seçti. Я хочу стать хореографом, чтобы в дальнейшем обучать детей крымско-татарским танцам. Sudaq şeerinde daa bir milliy oyun ve yır ansambli belli. Onıñ adı Melevşe. Anda 120 bala qatnay. Keçken sene Melevşe ansambli büyük kontsert ile öz beş yıllığını qayd etti. Я поняла, что дети наши хотят танцевать не только крымско-татарские танцы, но и танцы народов мира. Греческие сиртаки, и молдовскую хору, крым, узбекский танец мы танцуем, индийский, цыганский, еврейский, еврейскую хава-нагила, то есть все танцы. Наши дети крымско-татарские очень талантливые, мы танцуем все танцы. Лауреаты очень многих фестивалей, конкурсов. Şimdiki vaqıtta ansambller kelecek kontsertlerge azırlıq köreler. Alime Kaybullayeva, Edem İsmailov, Millet içün. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Raatlıq künleriñizni aileleriñiz ile beraberlikte keçirmege tileyim. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.